Hello friends song, haino hai lamsogo norokno chini PM Tripura channel ni bisingtwi. Hinkhe phaidi friends song, ang norok bagwi video swnammani hinkhe chini Tripura o tabuk police twlangjagwi tongo, SPO obo hinkhe ang khe special police officer hinkhe ang khe boni last date hinkhe 31/8/2020, tei boni qualification tei jogota hinkhe ang khe naidi oro 8 pass matro. Hinkhe ang khe friends song, ang o 2-4 din romwi ang kisa video upload khaimaya, oboni karon hinkhe nogo kisa misa kamrokni bagwi ang busy khaima, video upload khaimaliya. Hinkhe phaidi friends song, ang norokno je oboni PDF tongmani oborok twlangwi phunuknai. Norok puila simi paithak jora naina bagwi ang koinai norokno chini PM Tripura channel ni bisingtwi. Hinkhe phaidi friends song. Hinkhe friends song, naidi oro engagement rijak tongo, engagement notice, omo hinkhe ang khe naidi oro application are invite in the prescribed form for the engagement, naidi oro SPO ni full form rijak tongo. Naidi oro special police officer, boni short bai hinkhe ang khe naidi oro borokni jara oro manmani yagulo borokni tamo tamo mane bwtwi, borokni salary mannai 6156 taka naidi per month. Hinkhe borokni eligibility criteria rok hinkhe ang khe naidi oro jotono rijak tongo, age rok jotono, education, residence rok jotono rijak tongo naidi oro. Borokni age hinkhe ang khe naidi oro 18 ni simi 40 bosor jora. Hinkhe ang khe boni, ang tamo tasing phuru sajakno 31/8/2020 oboni last date application omo khaijaknai. Hinkhe ang khe borokni education hinkhe ang khe naidi oro 8 pass rijak tongo. Hinkhe 3 number naidi oro residence, omo hinkhe ang khe naidi oro, omono norok oro nai naidi. Hinkhe ang khe friends song, oro naidi gender, 4 number o gender tamo nangnai. Registration of application naidi oro minimum height tei requirement, hinkhe ang khe 5 number naidi oro men 5 foot 4 inch nangnai, UR SC, hinkhe ang khe naidi oro UR SC ST rok jotono tongo, hinkhe bwrwi rokni bisingo bo men jara tongnai abo hinkhe 5 foot nangnai. Hinkhe ang khe friends song, jara oro apply khainai borokni bagwi naidi oro fitness tam tam nangnai naidi oro 6 number, the application should submit a fitness certificate from a registered medical officer ni kaisa medical certificate nangano, hinkhe ang khe naidi oro character antecedents naidi oro rijak tongo. Hinkhe ang khe omono norok oro nai naidi. Hinkhe ang khe friends song, tei kaisa 8 number oro bo naidi. Hinkhe rijak tongo, norok omono ulo nai naidi. Hinkhe ang khe oro bo tongo tei kaisa other term and condition of engagement, obono norok ulo phano nai nai mano. Omo aswk important rwjaknai ya, norok tak apply khaidi jara khainani ichuk tongnai. Hinkhe friends song, boni last date ang puila ono sajak oro. Hinkhe friends song, naidi omo last date ang puila ono sajak naidi oro 31/8/2020. Place of submission of application naidi oro in charge in officer in charge of the police station under, naidi oro police station ni bisingtwi se bujaknai norok obo je kono under ni panchayat o ekjon khe twlangjaknai hinwi kisa khwnao. Hinkhe ang khe friends song, norok oro application khainai hinkhe form fill up ma khaino tei norok omo khainai hinkhe police station o jani ja under o tongo police station oro norok thangwi nai norok document joma ma rinai. Hinkhe ang khe friends song, je form tongmani, o je form tongmani oro hinkhe omo naidi, omo hinkhe norokni passport size ni kaisa photograph nangnai tei omo norokni name, father name, date of birth, district, residential address, naidi oro gender, category, nearest police station naidi, tei norok mobile number, Aadhaar number, education qualification, hinkhe 12 number naidi oro marital status, residential, naidi oro present occupant, naidi oro occupant, tei oro naidi tam tam nang friends song, oro jotono rijak tong norok obo jebo nangnai borokno mane ekdom fill up khainai ribaidi, hinkhe khe norokno oro last twi oro naidi signature nangnai last twi, hinkhe khe naidi oro jara oro submission khainai ha, oro je thanani borokni OC ni signature nangano, hinkhe khe oro norokni last date, sorry, je dino norok oro application khainai boni date rok rijak tong, rina nangnai. Hinkhe friends song, o video mane kisa baino motamuti bai khe ang asa khaio, hinkhe phaidi friends song, ang norokno haino hai koi phini chini PM Tripura channel no. Jodi norok kwtal naitongma tong khe like, subscribe, comment tei subscribe khaidi, bell icon click khaina tapukdi, hinkhe tei jotono hambai yapharo.